Ахра Кьаркьинаӡе дреиуан цәаҩала акыр иццакыз, агәымшәара зуаз аԥсуа ҷкәынцәа. Донбасс ашәарҭара ианҭагыла аԥхьатәи амшқәа рзы хатәгәаԥхарала ԥшьҩык иҩызцәа ицны уахь дцеит. Ҳарҭ ашьаарҵәыра ҳанҭагылаз, ҳаргьы ҳацхраауаз Донецкынтәи аҷкәын ара анышә даматәуп, Гальченко Иури Николаи-иԥа. Иара убас иареи анлаҳәшьаԥацәа ҩыџьа, Қьырҭаақәа Баҭали Беслани аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Ари аҷкәынгьы згәы цҳафыруаз ҷкәынан, патриотын. Ҳәара аҭахума, дызтәомызт, иара ихала иакәымкәа, Кәтолаа хәҩык ҳаҷкәынцәа убра иаауп. Машәыр ықәымкәа игьежьуа Анцәа иҟаиҵаат. Арҭ хашҭра зқәым хҭысуп, ҳаҷкәынцәа аӡәы дҳагхар ҳа ҳзыҳәан заҟа игәхьаау, иаҳдыруа усуп, ҳәара аҭахума. Аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» аилазаараҿы иара деибашьуан еиҳа ашәарҭара ахьыҟаз ажәыларақәа рҿы. Ахра деибашьҩы гәымшәан, рҳәоит иҩызцәа. Была боевая атака. Называется она разведка боем. Их было 20 человек. Основное количество было, это ребята с Абхазии. Были и местные ребята, были из России, но основная часть была с Абхазии. В атаку они пошли против 25-й бригады, десантно-штурмовая бригада ВСУ, спецназ. Против кого они пошли? Против 25-й бригады. Прорвали они первые две линии. Первую линию прорвали, вторую линию прорвали. И вот на второй линии, к большому нашему сожалению, прилетела 120-я мина, и Ахрик, и Роберт, они погибли, двое. Я потерял друга, брата, воина, абхаза. Вот что я потерял. На кого надеялся, на кого верил. Вот кого я потерял. Аҭынч ԥсҭазаараҿы иара иқыҭа Кәтол пату зқәыз арԥысын, дынхон-дынҵуан ихатә џьабаала. Иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡон хәҩык ахшара. Урҭ иреиҵбу жәымз лхыҵуеит. Ҳәарада, Ахра дыздыруаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит иҭахара. Аԥхьаҟа дзыхьӡашаз рацәан, рҳәоит ҳзыҿцәажәоз. Ари Кәтол ақыҭа изҳаит, Кәтол ақыҭа диит. Дшысабиз иан диԥхеит. Иан лаҳәшьа длааӡеит, длыхьчеит. Изҳаит, дҭәеит, ҭаацәара даланагалт. Хәҩык ахшара драбуп. Дыҷкәына еилҟьан. Дцыхцыхын уамак ала. Агәымшәара илан, ҽылагьы дыӷәӷәан. Аха илахьынҵа, алахьынҵа ԥеиԥшуп, аԥеиԥш лахьынҵоуп, уаԥхьаҟа иуԥеиԥшу улахьынҵоуп ишҳәо еиԥш. Иахьа иара иԥсра хаҵаҵас даԥылеит. Сара сгәы иаанагоит, абри Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҟын игәымшәареи ишәырхаҵареи зҳәо-аныԥшуа ианылап ҳәа. Ахра Кьаркьинаӡе ифырхаҵара наунагӡа хашҭра ақәымкәа иаанхоит ихы зқәиҵаз адгьыли дызлыҵыз ажәлари рзы. Алиас Корсаиа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.